สาธุครับ พระมาแล้วครับ พ่อเป็นหยังคือใส่ถุงเท้า ไปฉีดยา มันออกคอ ไปฉีดยาหมอสละ ที่แสบที่นี่ แม่น เป็นหยัง ยาตัวนี้ เพิ่นเลยว่ายังเข้า เพิ่นก็เลยว่าระวัง เพราะว่าตรวจมาสิ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.